Produtu bafo Kairala bele transforma ba produtu oioin ne'ebé iha valór ekonómiku iha merkadu. Sekretáriu Estadu Kooperativa kinta ne'e abertura formasaun ba prosesamentu produtu bafo Kairala ba produtu seluk ne'ebé iha valór ekonómiku atu bele ajuda grupu kooperativa hasa'e rendimentu. Iha abertura ne'e, Sekretáriu Estadu Kooperativa husu ba grupu kooperativa sira ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e atu aproveita formasaun ne'e ho di'ak, nune'e bele transforma produtu bafo ba produtu seluk hodi hasa'e ekonomia iha ida-idak nia munisípiu. Ne'e ida-ne'e tama iha programa iha planu asaun anuál 2025 nian, ne'ebé kuandu ita iha ona produtus, presiza tenke transforma sai produtus finais. Tanba ita kultiva produtu ne'e hanesan liuliu bafo Kairala, ne'e hanesan matéria-prima ba produtus oioin, ne'ebé movimentus kooperativa sira mak sei prodús i sira maka transforma i depois sai hanesan komoditi ka produtu ne'ebé ke bele bá iha merkadu. Ne'ebé sira ne'ebé ke mai partisipa ne'e mós sira ne'ebé ke hala'o duni, hanesan sira halo bisnis ki'ik iha kafetaria, sira ne'ebé ke iha kooperativa, sira feto potensiál i catering. Tanba catering ne'e mós ita hanoin katak sira-ne'e atu fornese catering ne'e ba instituisaun governu ka estadu sira-ne'e, ita hakarak ita-nia produtu lokál. Entaun ida-ne'e mak sira mós mai aprende para depois sira bele fornese produtus lokál sira ne'ebé ke iha sai hanesan ita-nia hahán iha rai-laran. Aleinde ne'e, formandu ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e hateten, formasaun ne'e importante tebes ba grupu kooperativa sira, tanba sira bele hatene oinsá transforma produtu bafo Kairala sai produtu no promove produtu bafo Kairala ba merkadu internasionál. Husi bafo ne'e rasik sei halo mós mudansa ba ita timoroan, hodi promove liután ita-nia produtu lokál, sai mós hanesan produtu ne'ebé mak ita bele lori ba halo showcase ruma iha internasionál. Ida-ne'e sai hanesan pontu prinsipál tebetebes ba ita timoroan oinsá para atu promove liután bafo Kairala, aleinde iha ita-nia atividade negósiu loron. Ne'ebé oportunidade tebetebes ba ami kooperativa hotu-hotu, liuliu espesiál ba ami-nian CUV nian, hodi bele promove liután ai-han bafo Kairala atu, tanba ita hatene katak bafo hanesan exelénsia ohin ko'alia katak batar foos. Entaun, husi ida-ne'e ita bele kria fila fali, halo transformasaun ba ai-han hasil seluk. Hanesan cake, hanesan bolinho sira-ne'e, ita prodús husi bafo ne'e. Tanba nia gluten free, ao mesmo tempo mós ita bele la uza tan ita atu halo dosi sira oin, ita la uza tan trigu, maibé nia hanesan pengganti trigu. Ne'ebé di'ak tebetebes ba ita-nia saúde. Formasaun ba transformasaun produtu bafo Kairala sai produtu seluk ne'e sei hala'o durante loron tolu, hahú iha loron 12 to'o 15. Antes ne'e formasaun ne'e hala'o ona iha munisípiu sira hanesan Lautém, Likisá no munisípiu sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.